Láàárín èní tí ọjọ́ Friday, orí fẹ́ fi ìyà tí ò kókó olúwa. Màmá tó ń borí ọmọ ọgbọ́n bí lórúkọ Jésù ó máa di ẹ̀rí fún wa. Ó máa di ẹ̀rí. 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 Ìdáná. Màmá ẹ kú oríire. Bẹ́ẹ̀ ni wọ́n kì í yín bẹ́ẹ̀. Ẹ kú oríire bàbá, wọ́n kì í yín.